A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, ih hnoi ziangh hoc longx nyei, mbuo aengx duqv yiem naaiv buangh doic. Tov Ziouv ganh caux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh yiem, bun ninh baengh orn njiec taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ga'ih hnoi mbuo aengx gorngv taux Hannaa nyei jauv oc, borqv jienv mingh. Ih hnoi mbuo mangc taux Hannaa caux Ziouv nyei gong-mienh oc, se E^li. Mbuo mangc gaax Hannaa hnangv deix nor gorngv, liuz E^li hnangv deix nor gorngv oc. Mienh muoz-doic mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv, kungx-buoz baeqc zaux. Da'faanh mbuo mingh nziaauc fai mbuo mingh lorz muoz-doic, lorz domh mienh, lorz cien-ceqv, mbuo mv dorh yietc nyungc ga'naaiv mingh bun ninh mbuo nor, haaix jangx mbuo daaih haaix yaac mv maaih haaix nyungc dorh daaih, kungx-buoz baeqc zaux nyei daaih hnangv. Haaix jangx mv maaih yietc nyungc zingh nyeic dorh jienv mingh bun mienh. Fai maaih deix haaix jangx ninh mbuo gorngv taux mingh tengx ninh mbuo zoux gong ndongc wuov kouv, mv baac ninh mbuo yietc aav haaix nyungc yaac mv bun, bun meih kungx-buoz baeqc zaux nyei nzuonx, bun cing gorngv yietc aav haaix nyungc ga'naaiv yaac mv duqv oc. Mbuo Mienh gorngv kungx-buoz baeqc zaux se buoz yaac kungx, zaux yaac kungx, se zaux se baeqc nyei, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv guoqv zuqc wuov nyungc oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh zung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo aengx daaux nqaang daaih liuz, mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Daauh dangh nyei hnamv yie gengh bungx ndortv. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, daauh dangh meih hnamv yie, zoux gong longx-longx noic diex, zuqc mienh zoux doz meih yaac maiv tuix bouh. Sienx wuonv maiv namx weic yie nyei mbuox, kungx oix zoux horpc Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv. Maaih gunv baamh gen nduov, zoux taux hingh zoux taux ziangh, bungx hnyouv sienx wuonv Ziouv Yesu ganh hnangv. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh mbuo, mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc naaiv gorx. Meih yaac zuqc hnamv longx, zuqc goiv hnyouv nzunc, gorngv maaih goiv hnyouv Ziouv Ziouv dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh mbuo, mv baac maaih diuh meih gengh zoux duqv longx. Meih nzorng maiv luonx hngongx, waaic laaix hlopv jauv, meih zuqc muangx longx yie njaaux nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Daauh dangh wuov zanc meih hnamv haic yie, maiv bun haaix nyungc gaeqv jienv meih caux yie. Maiv gunv mienh mangc piex zorc wuonv loz jaax sienx longx, mienh daanh ndortv nanv kouv yaac gauh sienx longx. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh mbuo, mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc naaiv gorx. Meih yaac zuqc hnamv longx, zuqc goiv hnyouv nzunc, kungx maaih goiv hnyouv Ziouv, Ziouv dangh jaax. Meih maaih hnamv yie hnangv dauh dangh ndau, mv baac maaih diuc meih gengh zoux duqv longx. Meih nzorng maaih luonx hngongx, waaic laaix hlopv jauv, meih zuqc muangx longx yie nyauv nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih maaih hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc naaiv gorx. Meih yaac zuqc hnamv longx, zuqc goiv hnyouv nzunc, kungx maaih goiv hnyouv Ziouv, Ziouv dangh jaax. Meih zuqc muangx longx yie njaaux nyei waac. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux Hannaa caux Ziouv nyei gong-mienh. Jiex daaih wuov nzunc mbuo buatc gorngv Hannaa daux gaux tov nyei se mv zeiz tov daaih weic ninh ganh, tov daaih weic aengx fungx daaux nqaang daaih bun Ziouv. Tov se weic Ziouv ganh, mv zeiz weic ninh. Benx yietc nyungc kuv daux gaux waac mbuo horpc zuqc zuotc jienv zoux. Yiem naaiv Da'yietv Saa^mu^en da'yietv zaang 12 yiemc mingh orqc. Mbuo mangc gaax nzunc Hannaa caux Ziouv nyei gong-mienh gorngv nyei waac maaih ziex nyungc dongh wuov haih njaaux zuqc mbuo nyei maengc orqc. Ging-Sou gorngv taux Hannaa yiem Ziouv nyei nza'hmien daux gaux jienv nyei ziangh hoc, E^li mangc Hannaa nyei nzuih. Hannaa kungx yiem hnyouv hnamv fai yiem hnyouv daux gaux se nzuih meix nyapv nyapv deix hnangv orqc, muangx maiv haiz ninh nyei qiex. E^li ziouc laaic Hannaa diuv nquin mi'aqv. E^li gorngv mbuox ninh, Meih oix nquin taux haaix zanc? Guangc nqoi meih nyei a'ngunc diuv maah! Mienh muoz-doic aac, mbuo daaih mangc gaax, Hannaa nzauh gorngv waac zungv gorngv mv cuotv aqv, kungx yiem hnyouv gorngv. Liuz aeqv, nzuih meix nyapv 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 deix haiz dienv waac mba'njomc mba'njomc deix hnangv, muangx zungv haiz wuov waanc norm aqv. Liuz ziouc bun E^li, Ziouv nyei gong-mienh orqc, dongh a'jang mbuo buatc gorngv, mv dauh E^li sai mienh naaic zueiz jienv zaangc Ziouv nyei ndopv-liuh nyei gaeng-zoux ga'hlen nyei eiv. Ninh zueiz norm eiv nor, yiem jienv wuov ninh mbuo nyei zaangc Ziouv nyei ndopv-liuh nyei gaengh, yiem jienv wuov gaengh ndaangc nyei orqc. Hannaa mingh wuov daux gaux. Daux gaux nyei ziangh hoc E^li buatc haaix nyungc? E^li kungx buatc wuov Hannaa nyei nzuih meix nyapv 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 deix dongh dongh deix hnangv. Ninh mv hiuv duqv gorngv Hannaa gorngv haaix nyungc ga'naaiv. Ninh muangx mv haiz waanc norm. Ging-Sou gorngv, E^li ziouc laaic Hannaa diuv nquin. Nzunc baav mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, mbuo mangc mienh buangh sic fai mangc mienh kouv nyei ziangh hoc, mbuo mv duqv mangc taux ndo nyei wuov norm dorngx, duqv mangc taux ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nyei dorngx. Mbuo mangc ga'nyiec hnangv, mbuo ziouc laaic dorngc. Mangc gaax E^li laaic gorngv Hannaa naaic benx diuv nquin nyei mienh. Diuv nquin mi'aqv, haaix jangx mv nzang aqv. La'guaih yiem naaic gorngv hnangv. Liuz ninh cingx daaih aengx mbuox Hannaa gorngv, Meih diuv nquin duqv ndongc naaic nyei, meih haaix zanc cingx daaih mv nquin? Haaix zanc cingx daaih nzang daaih? Meih zuqc guangc nqoi meih nyei diuv aqv. Naaiv se ninh njaaux Hannaa oc. Mbuo zoux Ziouv nyei mienh nzunc baav mbuo ganh mv baac zuqc faix fim mbuo mangc nyei jauv. Mbuo haih mangc liuz laaic dorngc mienh, liuz zoux bun mbuo gorngv zinh naaic gorngv dorngc mi'aqv. Weic zuqc Hannaa mv zeiz hopv diuv nquin, Hannaa mv zeiz diuv nquin nyei sieqv dorn. Liuz mbuo mangc gaax Hannaa dau nyei waac yiem 15 yiemc. Hannaa dau, Domh Gorx aac, yie maiv zeiz hnangv naaic. Yie se hnyouv nzauh haic nyei m'sieqv dorn. Yie maiv hopv a'ngunc diuv, yaac maiv hopv haaix nyungc diuh kuv. Yie zorqv yiem hnyouv nyei nyungc-nyungc sic gorngv mbuox Ziouv. Tov meih maiv dungx laaic yie, meih nyei m'sieqv bou, benx maiv ziangh horngh nyei m'sieqv dorn, dongh yie daux gaux gorngv wuov deix waac se laaix yie hnyouv mun hnyouv nzauh jienv gorngv. Mienh muoz-doic, Hannaa dau nyei waac, ninh gengh maaih suonc hnyouv suonc eix haaix dau. Se gorngv beiv mbuo ni, se gorngv benx zuqc mbuo hnangv deix nor, mbuo zungv nduoh doic mv kuatv yaac aqc diuv, zungv mv hopv jiex. Mbuo ndongc naaiv nyei nzauh daaih taux zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh, mbuo yiem naaiv daux gaux jouh Ziouv, zungv aengx hnamv jienv gorngv maaih Ziouv nyei gong-mienh yiem jienv hlen, zoux bun mbuo haiz hnyouv haiz siouv, maaih lamh kaux dorngx nzengc. Mv baac Ziouv nyei gong-mienh aengx daaux nqaang daaih laaic gorngv, ninh benx hopv diuv nquin nyei mienh, laengz daaih njaaux ninh gorngv, meih zuqc guangc nqoi diuv aqv, mv dungx hnangv naaic nquin aqv. Mv baac Hannaa mv qiex jiez orqc. Ging-Sou mv gorngv Hannaa qiex jiez fai dau joux waac daaih ziqc zuiz zuqc wuov dauh E^li. Hannaa dau gorngv, Domh Gorx aac, yie maiv zeiz hnangv naaic. Dau duqv longx nyei suonc nyei, ninh gorngv ninh mv zeiz hnangv nor oc. Yie mv zeiz diuv nquin nyei mienh. Yie se hnyouv nzauh haic nyei m'sieqv dorn. Yie mv hopv diuv, fai haaix nyungc diuv yie yaac mv hopv. Mv baac yie zorqv yiem hnyouv nyei nyungc-nyungc sic gorngv mbuox Ziouv. Tov meih mv dungx laaic gorngv yie benx mv ziangh horngh nyei m'sieqv dorn fai benx waaic nyei m'sieqv dorn. Yie daux gaux nyei waac naaic, nyei hnyouv mun jienv daux gaux, hnyouv mun jienv, hnyouv nzauh jienv jouh Tin-Hungh. Tov meih mv dungx hnangv nor laaic yie oc. Ninh gorngv longx nyei orqc. Hannaa hiuv duqv gorngv ninh benx haaix dauh, ninh yaac hiuv duqv gorngv E^li benx haaix dauh. Ninh gorngv taux naaiv, zoux bun E^li bieqc hnyouv gorngv, O, meih gengh benx maaih you nzauh nyei m'sieqv dorn. Meih daaih daux gaux, meih jouh Tin-Hungh, meih caux Ziouv gorngv waac, meih se mv zeiz laaix diuv nquin la'guaih yiem naaic zoux mv benx nyei sic fai la'guaih zoux mv nzang nyei sic wuov nyungc wuov orqc. Mangc gaax Hannaa nyei sienx fim caux ninh hnyouv za'gengh benx domh mienh orqc. Ninh gorngv nyei waac zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh za'gengh benx domh mienh, mv zeiz fu'jueiv, yaac mv zeiz zoux haaix nyungc yaac longc ga'qiex zoux hlang dauh zoux hlo. Mv baac ninh yaac laengz gorngv ninh se benx yietc dauh maaih you nzauh camv haic nyei m'sieqv dorn. Liuz mbuo mangc gaax E^li aengx gorngv jienv mingh yiem 17 wuov yiemc. E^li gorngv wuov nyungc, Gunv baengh orn nyei nzuonx aqv. Tov I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh ziux meih daux gaux tov nyei waac ceix bun meih. Mienh muoz-doic aac, Ziouv nyei gong-mienh buang nyei waac yaac za'gengh lingh. Jiex daaih ninh laaic dorngc mingh, ih zanc wuov dauh gorngv porv mengh bun ninh muangx, ninh bieqc hnyouv aqv. Ninh hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor. Mv zuqc ninh nyei waac ziang naaic benx buang nyei waac, tiuv daaih benx buang Hannaa nyei waac, heuc wuov dauh gunv baengh orn nyei nzuonx aqv. Tov naaiv I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh ziux meih daux gaux tov nyei waac ceix bun meih. Hannaa mv gorngv mbuox ninh gorngv ninh tov haaix nyungc. E^li yaac mv naaic gorngv meih tov haaix nyungc. Ninh mv gorngv waac camv orqc. Weic zuqc E^li hiuv duqv gorngv Ziouv hiuv nyei, Hannaa yaac hiuv nyei gorngv ninh tov haaix nyungc. Ziouv yaac haiz mi'aqv gorngv Hannaa tov haaix nyungc. Hnangv naaic nor, heuc Hannaa meih gunv nzuonx aqv, gunv baengh orn nyei nzuonx aqv oc. Liuz tov naaiv dauh I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh ziux meih daux gaux tov nyei waac ceix bun meih. Meih daux gaux tov haaix nyungc, Ziouv oix bun wuov nyungc meih. Ziouv nyei gong-mienh oix zuqc buang waac Ziouv nyei mienh, oix zuqc gorngv kuv waac, liuz benx mbu'ndongx mienh. Gorngv nyei waac taaih Tin-Hungh, yaac ceix zuqc wuov Tin-Hungh nyei mienh orqc. E^li hnangv nor gorngv mbuox ninh. Liuz Hannaa ziouc dau, Tov meih korv-lienh yie, meih nyei m'sieqv bou. Ninh ziouc mingh mi'aqv, yaac nyanc hnaangx. Yiem naaic daaih ninh nyei hmien maiv nzauh aqv. Mienh muoz-doic aac, Hannaa nyei sienx fim zoux cuotv daaih mbuo ziouc buatc duqv nqaengc nyei orqc. Ninh caux Tin-Hungh nyei gong-mienh gorngv waac, gorngv baac wuov dauh buang baac waac ninh hnangv. Ninh ziouc gorngv, Tov meih korv-lienh, korv-lienh yie, meih nyei m'sieqv bou. Liuz ninh ziouc mingh mi'aqv. Ninh mv zeiz gorngv aengx nzuonx mingh aengx nzauh jienv yiem, nyiemv jienv yiem, mv nyanc hnaangx, mv zeiz orqc. Ging-Sou gorngv, ninh ziouc mingh mi'aqv, yaac nyanc hnaangx. Yiem naaic daaih ninh nyei hmien maiv nzauh aqv. Bun cing gorngv Hannaa sienx gorngv Tin-Hungh oix dau ninh nyei daux gaux waac. E^li zungv gorngv, Tov I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh ziux meih daux gaux tov nyei waac ceix bun meih ni. Liuz ninh hiuv duqv gorngv ninh tov dauh dorn daaih weic oix fungx bun Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei gong-mienh aengx gorngv heuc Tin-Hungh ganh ceix fai Tin-Hungh ganh dau, Tin-Hungh ganh bun meih ei meih tov nyei. Hnangv naaic ninh tov, ninh oix tov dorn. Ninh hnamv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix oix bun dauh dorn ninh. Ninh jiez sin mingh ninh mv nzauh, ninh hmien ziouc njang, ninh yaac nyanc duqv hnaangx njiec aqv, nyanc duqv hnaangx kuv aqv. Sienx fim se dongh naaiv. Sienx fim se mv zeiz zuqc zuov taux buatc cingx daaih hmien njang, buatc liuz cingx daaih nyanc hnaangx, buatc liuz cingx daaih njien-youh nyei nzuonx biauv mingh, mv zeiz orqc. Naaiv ninh gengh buatc, ninh kungx haiz E^li buang nduqc joux waac hnangv, buang nduqc joux waac-nqaai hnangv, ninh ziouc a'hneiv gau fiungc aqv. Da'yietv ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei muangx ninh daux gaux nyei waac. Da'nyeic ninh sienx gorngv Tin-Hungh nyei gong-mienh gorngv nyei waac, buang nyei waac, hnangv haaix zungv za'gengh oix cuotv daaih zien nyei. Tin-Hungh muangx ninh, Tin-Hungh yaac muangx E^li nyei waac. Nyungc-nyungc oix ei jienv ninh tov nyei cuotv daaih. Ninh yaac mv mingh gorngv zuqc zuov jienv ndaangc orqc. Ging-Sou gorngv ninh nzuonx mingh ninh ziouc nyanc hnaangx aqv. Yiem naaic daaih ninh hmien njang nzengc mv nzauh aqv. Mbuo nyei sienx fim oix zuqc maaih zoux cuotv daaih. Mienh mangc meih, mienh buatc sienx fim nyei fai? Mienh mangc meih, mienh ziouc zieqv duqv gorngv, O, naaiv se sienx Ziouv nyei mienh. Ih zanc maaih Ging-Sou laengz ngaengc waac camv nyei benx Ziouv laengz bun ninh nyei mienh gorngv, Se gorngv meih hnangv nor zoux, yie ziouc hnangv nor zoux. Se gorngv meih hnangv nor, yie ziouc hnangv wuov nor. Ziouv oix dau mbuo nyei daux gaux nyei waac. Liuz ih zanc Tin-Hungh nyei gong-mienh camv nyei, dongh wuov zoux Ziouv nyei gong yiem ziex norm dorngx. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, ninh mbuo zanc-zanc gorngv, Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Mbuo haiz gaax joux waac naaic mbuo haiz guenx mi'aqv, zeiz nyei saah? Liuz ziang naaic haaix jangx benx leiz-hiaang waac fai benx buangh doic nyei waac, longx nyei saah, Tin-Hungh ceix fuqv meih, baengh orn nyei oc, Ziouv ceix fuqv oc. Mbuo muangx gorngv ziang naaic haiz joux waac naaic haaix jangx mv longc jienv. Liuz mbuo yaac mv sienx gorngv za'gengh duqv fai mv duqv. Mv baac Hannaa ninh sienx, ninh hiuv duqv gorngv hnangv haaix Ziouv zungv oix muangx ninh daux gaux nyei waac. Ziouv zungv oix muangx E^li gorngv nyei mv deix i joux waac. Weic zuqc ziux ninh daux gaux tov nyei waac naaic, Ziouv ceix bun ninh nor hnangv haaix ninh zungv duqv ziangx. Sienx fim se sienx dongh wuov mbuo mangc gaengh buatc, mv gaengh cuotv daaih zorqv mv zuqc hluo mv haiz nyei wuov. Mv baac mbuo sienx. Sienx fim se yiem dongh wuov mangc mv buatc mv baac sienx liuz nqa'haav dongh deix ga'naaiv manc-manc cuotv daaih. Nyungc-nyungc mbuo m'zing buatc jienv nyei naaiv se yiem mbuo mangc mv buatc nyei cuotv daaih. Yiem gorn Ziouv zeix lungh zeix ndau, mv maaih yietc nyungc. Mv baac Ziouv longc ninh nyei hatc maaz zeix lungh zeix ndau, zeix saeng-kuv, zeix hieh zoih, zeix yiem lomc zaangc nyei ga'naaiv, zeix geh maeng, zeix ndau-beih nyei miev, biouv, biangh, zeix njang, mba'hnoi, hlaax, hleix, zeix mbuo baamh mienh. Nyungc-nyungc naaiv yiem mangc mv buatc nyei cuotv daaih. Hnangv naaic sienx fim nyei jauv benx jienv haic nyei, dongh mbuo dauh dauh mienh zungv oix zuqc maaih. Mbuo dauh dauh m'sieqv dorn oix zuqc maaih. Meih sienx taux haaix nyungc jauv? Ziouv laengz nyei waac meih sienx nyei fai? Ih zanc fu'jueiv mv ziangh horngh, mv baac yie sienx gorngv dieh hnoi ninh haih ziangh horngh. Ih zanc ninh mv gaengh haih hnamv, mv baac yie sienx gorngv dieh hnoi ninh haih hnamv. Ih zanc ninh mv gaengh lorz Tin-Hungh, ninh mv nzuonx daaih zoux leiz-baaix, mv baac yie sienx gorngv yie daux gaux jienv mingh, dieh hnoi ninh zungv oix nzuonx daaih zoux leiz-baaix, dieh hnoi ninh zungv oix nzuonx daaih lorz Ziouv. Mbuo ziouc mv zuqc haaix zanc yaac nzauh nzauh wuov, mbuo ziouc hmien njang nyei fu-sux Ziouv yaac taaih Ziouv. Yie sienx gorngv gunv ih zanc yie kouv nyei, mv baac nqa'haav hingv dieh hnoi yie mv hnangv nor kouv. Mv gunv yie ndongc haaix nyei, yie sienx gorngv Tin-Hungh zungv oix mangc buatc yaac oix muangx haiz yie daux gaux nyei waac. Liuz Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh gorngv taux da'nyeic ndorm nziouv nyei ninh mbuo jiez sin daaih, ninh mbuo baaix liuz Ziouv, ninh mbuo ziouc nzuonx ninh mbuo nyei zingh se Laamaa Zingh. Ninh mbuo nyei biauv naaic yiem Laamaa Zingh naaic maah liuz, mv nzunc aeqv, Ziouv yaac jangx Hannaa daux gaux nyei waac ni. Nqa'haav taux ziangh hoc Hannaa ziouc maaih jienv sin yungz duqv dauh dorn, tengx ninh cuotv mbuox heuc Saa^mu^en, weic zuqc ninh gorngv, Yie tov Ziouv bun daaih. Ninh mv nzaeng oc, ninh mv nzaeng gorngv, Naaiv yie ganh yungz daaih, naaiv yie ganh duqv daaih, yie ganh ndorpc-ndorpc lorqc-lorqc nyei ceuv duqv daaih. Mv baac ninh gorngv, Ziouv bun ninh daaih. Ninh tov Ziouv, Ziouv bun daaih. Bun cing gorngv ninh hiuv duqv gorngv fu'jueiv benx Ziouv nyei buonc. Mv dauh dorn benx Ziouv bun daaih nyei dorn. Mv dauh fu'jueiv benx Ziouv bun daaih. Mv zeiz ninh ganh caqv-bouc maaih daaih. Mv zeiz gorngv laaix ziangh hoc longx haic duqv mv dauh dorn. Ninh gorngv, Weic zuqc yie tov Ziouv bun daaih. Ninh mv la'kuqv Ziouv. Ziouv yaac mv la'kuqv ninh. Ging-Sou gorngv, Ziouv yaac jangx Hannaa daux gaux nyei waac. Mbuo daux gaux mv dungx tuix bouc. Daux gaux yaac mv dungx hnyouv namx. Daux gaux jienv mingh. Taux ziangh hoc Ziouv zungv oix dau mbuo daux gaux nyei waac. Mv baac Ziouv nyei ziangh hoc caux mbuo nyei ziangh hoc mv fih hnangv. Mbuo nyei nor siepv nyei hnangv fu'jueiv beqv domh mienh nor. Ziouv nyei naaic ninh hiuv duqv gorngv haaix zanc, haaix norm hoc gauh yaauc jiex, gauh horpc jiex ninh zoux wuov nyungc. Naaiv se mbuo nyei Ziouv. Hannaa maaih sienx fim, yietv duqv daaih ninh mv la'kuqv Tin-Hungh. Ziex nzunc mbuo zungv maaih sienx fim mv baac Ziouv bun mbuo, bun daaih mbuo la'kuqv Ziouv mi'aqv. Nyungc baav naaic mbuo qaqv daux gaux jouh, za'gengh ndorpc-ndorpc lorqc-lorqc gueic jienv morh-morh linh-linh nyei, qaqv nyiemv jienv tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun mbuo. Maaih deix tov gu'nguaaz, maaih deix tov baengc longx, maaih deix tov saeng-eix wangc, maaih deix tov ndau wuov gaeng-zuangx nzueic, siou duqv longx, siou duqv jiex, duqv jaax-zinh yaauc. Nyungc-nyungc mbuo tov, mbuo qiemx zuiz ziangh hoc naaic mbuo tov mbuo za'gengh laengz mbuox Ziouv gorngv, se gorngv meih bun yie, yie za'gengh oix hnangv nor zoux, Ziouv aah! Meih dau nyei daux gaux nyei waac naaiv yie za'gengh oix zuqc hnangv nor hnangv nor zoux aqv. Mv baac mbuo yietv duqv daaih nor mbuo la'kuqv mi'aqv. Kouv nyei ziangh hoc naaiv haaix jangx Tin-Hungh naaic gengh dangx mv duqv yietc dangh, leih go mv duqv yietc dangh. Haaix zanc yaac bun Ziouv caux mbuo yiem jienv ndau fatv nyei, gauh dongh gauh nyutc caux ninh gorngv jienv. Mv baac dangh duqv daaih mbuo hnangv deix nor, la'kuqv mi'aqv orqc. Haiz sic heng mi'aqv. Haiz heiv nyei ziangh hoc jiex mi'aqv. Haiz dongh mbuo qiemx nyei ziangh hoc haiz duqv daaih. Liuz zoux bun mbuo ziang naaic haaix jangx la'kuqv mi'aqv. Haaix jangx ndongc naaic jienv, Tin-Hungh naaic go deix yaac duqv nyei. Daux gaux nyei jauv yaac mv zuqc zanc-zanc jienh daux gaux. Mv zuqc maaih haaix nyungc yaac daaih lorz Ziouv. Mv zuqc naaiv mbuo a'hneiv haic hlorv jienv wuov, Ziouv bun mbuo daaih nyei wuov deix ga'naaiv la'kuqv Ziouv dongh bun daaih wuov dauh mi'aqv. Duqv ga'naaiv liuz la'kuqv Ziouv. Hnangv nor naaiv mbuo puix duqv, duqv nyei fai dongh mbuo jouh nyei ga'naaiv? Hannaa mv la'kuqv orqc. Dongh ninh nyanc hnaangx, dongh ninh nzuonx mingh ninh hmien njang, ninh mv nzauh naaic, ninh sienx gorngv Ziouv bun ninh. Nqa'haav Ziouv za'gengh bun ninh daaih, ninh zungv mv la'kuqv gorngv, ninh laengz jiex waac nyei gorngv, se gorngv Ziouv bun ninh, ninh oix yietc seix nyei, mv teix mv dauh dorn nyei mba'biei, liuz mv dauh dorn yietc liuz yietc seix benx Ziouv nyei. Ninh mv la'kuqv mv deix waac. Mbuo m'sieqv dorn mienh mv zeiz dauh dauh haih maaih saeng-yungz. Dauh baav siepv nyei orqc, maaih gu'nguaaz maac nyei, oix longc dorn duqv dorn, oix longc sieqv duqv sieqv. Dauh baav oix longc dorn kungx duqv sieqv. Dauh baav oix longc dauh sieqv mv baac kungx duqv dorn hnangv. Maaih deix maiv haih maaih, maaih deix maaih faaux sin daaih, yaac maaih mv gaux fai gu'nguaaz mbaang, mbuo zuqc guangc gu'nguaaz. Maaih deix duqv daaih yaac dorh mv hlo. Maaih deix mv haih maaih, mbuo zuqc aengx mingh hlorpv gu'nguaaz daaih benx mbuo guaax buonc. Mv gunv meih maaih haaix nyungc fai meih mv maaih haaix nyungc, nyungc-nyungc Ziouv zungv mbenc ziangx weic mbuo benx longx haic nyei sic. Se gorngv mbuo haih maaih, haih duqv dorh, dorh duqv hlo, zuqc laengz zingh Ziouv. Fu'jueiv naaic jangx jienv oc. Singx Nzung Sou ninh gorngv, fu'jueiv naamh nyouz naaic benx Ziouv bun nyei zingh nyeic, mv zeiz mbuo ganh nyei. Mbuo haih maaih fu'jueiv haih duqv dorh laengz zingh Ziouv. Mbuo maiv haih duqv dorh yaac laengz zingh Ziouv. Ziouv zungv mbenc ziangx yietc nyungc za'eix bun mbuo. Mbuo za'gengh yietc dangh yaac mv duqv zoux maa, mbuo mingh hlorpv daaih, mbuo haih duqv dorh longc hnyouv nyei dorh, weic zuqc mbuo mv hiuv gorngv nqa'haav hingv dauh fu'jueiv haih zoux cuotv hnyouv banh zeic. Mv baac jangx jienv oc, Ziouv benx maanc mienh nyei Ziouv, benx diuh diuh maengc nyei Ziouv, benx sienx caux mv sienx nyei Ziouv. Ninh hiuv duqv mbuo nyei maengc. Ninh buatc nzengc nqa'haav hingv nyei sic. Nyungc-nyungc da'faanh bun ninh, da'faanh taux Ziouv nyei buoz, Ziouv zungv haih tengx meih goux mangc. Mbuo nyei fu'jueiv mv dungx nzaeng gorngv naaiv yie ganh maaih kouv, yie ganh haih haic, yie ganh maaih banh zeic dorh. Yie haaix zanc yaac gorngv mbuox jienv mbuo oc gorngv, fu'jueiv naaic mv maaih Ziouv nyei en tengx jienv mbuo nor, mv maaih haaix dauh haih dorh duqv fu'jueiv hlo. Mbuo jangx duqv fu'jueiv yietv ndortv ndau, fu'jueiv yietv ndortv ndau nyei ziangh hoc, da'faanh mv haih fu'jueiv nyei qiex fai mv haih fu'jueiv nyiemv nor, mbuo hnangv deix nor, tengx mangc mbuo wuov dauh ninh oix zuqc ndongc haaix yaac zoux taux fu'jueiv nyiemv, oix zuqc mbaix fai oix zuqc hnangv haaix nor waan fai hnangv deix nor nqamv bun fu'jueiv nyiemv cuotv daaih, bangc Tin-Hungh zeix daaih nyei nziaauc bun fu'jueiv haih tauv qiex haih nyiemv duqv cuotv daaih. Bangc fu'jueiv nyei nyutc, bangc wuov Tin-Hungh nyei nyutc bun fu'jueiv haih hlo daaih, bangc Tin-Hungh nyei nziaaux. Nyungc-nyungc se yiem Ziouv bun njiec daaih, mv zeiz mbuo baamh mienh. Baamh mienh aah, se gorngv mbuo gorngv zaqc nor, Tin-Hungh mv maaih mbuo ninh haih yiem nyei, mv baac mbuo mv maaih Tin-Hungh mbuo mv haih yiem. Mv gunv meih hiuv duqv Ziouv fai mv hiuv duqv Ziouv, naaiv mv zeiz longc jienv. Longc jienv se Longx ciouv yaac baac Ziouv mv haih bun baamh mienh ziouc wuov yiem liuz ninh mv goux ninh mv haih. Ninh oix zuqc goux jienv, ninh zanc-zanc oix goux jienv mbuo baamh mienh. Mv gunv meih hiuv duqv ninh nyei fai mv hiuv, meih a'hneiv ninh nyei fai mv a'hneiv, meih sienx ninh nyei fai mv sienx, meih hnamv ninh nyei fai mv hnamv, ninh daaih oix goux jienv mbuo baamh mienh weic zuqc Ziouv naaic ninh maaih hnamv mienh nyei hnyouv, za'gengh hnamv haic. Ninh nyei hnamv mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nor. Mbuo nyei hnamv naaic mbuo haih maaih ziangx mbuo nyei waac, mbuo haaix zanc gorngv, se gorngv ziangh horngh nor, maaih oix bun naaiv meih. Se gorngv meih muangx waac nor, hitv deix oix lorz nyungc bun meih. Mv baac Ziouv ninh mv zeiz. Ziouv naaic mbuo zoux dorngc ninh yaac hnamv mbuo. Mbuo mingh guangc jienv ninh mingh ninh yaac hnamv mbuo, ninh kungx zuov jienv mbuo nzuonx daaih. Dongh wuov dauh Ziouv, ninh yaac hiuv duqv haaix dauh nyei maengc hnangv haaix nor. Hnangv naaic mbuo mv zuqc nzaeng haaix nyungc gorngv naaiv mbuo ganh nyei za'gengh nyei ga'naaiv, mbuo ganh nyei buonc fu'jueiv, mbuo ganh nyei fingx-kouv, mbuo ganh maaih, mbuo ganh yungz, mbuo ganh dorh, mv zeiz oc. Dauh dauh mienh oix zuqc bangc Ziouv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv weic bun mbuo yietc laanh mienh haih hlo daaih maaih yietc diuh maengc. Naaiv mv zeiz ca'bouc nyei sic. Ziouv zungv haih yiem maanc sic tengx jienv mbuo baamh mienh, mv baac mbuo baamh mienh zieqv mv duqv ninh. Tov Ziouv tengx jienv bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac zuov jienv mbuo. Ziouv oix muangx haic mbuo daux gaux nyei waac. Meih jouh haaix nyungc ninh, meih laengz liuz haaix nyungc waac mv dungx la'kuqv. Taux ziangh hoc duqv daaih, mbuo mv dungx ei mbuo ga'qiex dorh mbuo nyei fu'jueiv, ei mbuo ganh nyei za'eix dongh waac zorqv Tin-Hungh cuotv mingh liuz longc yie ganh nyei za'eix dorh. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv, weic zuqc nyungc-nyungc mbuo tov Tin-Hungh bun daaih. Maaih deix mbuo mv tov, Ziouv yaac bun nyei. Weic naaiv nor, fu'jueiv se Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv bun mbuo. Mbuo haih maaih jiu fiqv naamh nyouz yaac Ziouv nyei en. Mbuo haih maaih nzipc torngx nyei mienh yaac Ziouv nyei en. Mbuo nyei fu'jueiv longx ciouv ninh caux mbuo yiem, ninh mbienx mbuo, naaiv benx Ziouv nyei en. Mbuo yaac mv zuqc mingh daaux nqaang mingh caux fu'jueiv gorngv meih naaic zinh ndaangc hiuv duqv hnangv nor nor, zorqv zoi ndiev lomh mbiorqc mingh. Meih naaic ndongc naaic mv ziangh horngh, hiuv duqv nor zinh ndaangc zorqv suangx opv daic mingh. Mbuo mv dungx hnangv naaic gorngv mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo hnangv naaic gorngv, fu'jueiv za'gengh hnyouv mun oc. Weic zuqc maaih deix mienh haaix zanc yaac gorngv taux en-zingh nyei jauv oix bun fu'jueiv zoux longx bun mbuo, tongx nimc mbuo, hiaaux nzuonx mbuo, mv baac mbuo ganh zoux sic daaih bun fu'jueiv maiv lamh hnamv dorngx fai hnyouv mun oc. Fu'jueiv naaic da'faanh mbuo zoux longx bun ninh mbuo, longx ciouv hnangv haaix ninh haih guangc meih lorqc. Mv baac mbuo mv dungx zanc-zanc dorh daaih wuov gorngv, gorngv bun fu'jueiv siangx nzauh, siangx haiz youx, siangx haiz nzunc baav ninh mbuo haiz oix daic. Zuqc maaih deix fu'jueiv ninh mbuo gorngv, da'faanh domh mienh ndongc naaic hoic yie, yie mv korv-fiqv nyei maengc aqv. Yie mv zeiz gorngv ciouv oix daaih cuotv seix, domh mienh ganh bun yie cuotv seix daaih. Mv baac ih zanc domh mienh gorngv waac daaih zungv yie mv nyaangc ninh mbuo. Tov Ziouv tengx jienv mbuo maaih cong-mengh dorh fu'jueiv, mangc buatc fu'jueiv se benx jaaix haic nyei zingh nyeic, fiqv jienv dorh. Oix zuqc njaaux, oix zuqc wuotv, oix zuqc hnangv haaix nor zoux mbuo oix zuqc ei Ziouv nyei za'eix zoux oc, mv zeiz ei yie ganh. Dorh daaih fu'jueiv maaih hnyouv hnamv Ziouv, dorh fu'jueiv hlo daaih, bun ninh mbuo haih caux duqv laangz zaangc mienh njiec. Dorh ninh mbuo hlo daaih, bun ninh mbuo haih benx jiu-baang nyei qaqv. Dorh ninh mbuo hlo daaih weic bun ninh mbuo benx yietc norm nzaangc aengv taux Ziouv nyei hnyouv, Ziouv nyei njang-laangh orqc. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv Hannaa nor, Hannaa caux E^li, Ziouv nyei gong-mienh, gorngv nyei waac, mbuo buatc gorngv ziex nzunc mbuo zoux Ziouv nyei gong-mienh mbuo yaac haih laaic dorngc, haih gorngv dorngc. Mv baac mbuo zuqc aengx daaux nqaang nzuonx daaih gorngv horpc mingh. Liuz nyungc baav sic da'faanh mienh mv mbuox mbuo, mbuo yaac mv zuqc mingh gorngv haaix nyungc la'nyauv. Qaqv mingh zimh gorn naaic baengx nyei gorngv taux zuei taux bun mienh zungv maiv maaih deix dorngx mingh. Mbuo mv dungx hnangv nor zoux oc. Tov Ziouv tengx mbuo yaac tipv qaqv bun mbuo, bun mbuo maaih maengc weic taaih yaac fu-sux Ziouv oc. Weic zuqc naaiv se benx yietc nyungc kuv nyungc zeiv, yaac benx yietc nyungc ndaang haic nyei qiex mingh taux Ziouv. Ziouv za'gengh a'hneiv. Ziouv yaac oix ceix fuqv bun dongh waac maaih hnyouv daaih lorz ninh, maaih hnyouv daaih taux ninh nyei nza'hmien gorngv nyungc-nyungc dongh meih qiemx zuqc nyei mbuox ninh, ninh zungv oix dau meih oc. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic, ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.